Það heldur K.R. Valur, hvað verður þetta? Þetta verður þá, fjórði leikurinn ykkar við þær? Eftir... Jú, fjórði leikurinn við þær. Það fengið nokkuð tækifæri til þess að vinna þær, það hefur ekki ennþá alveg gengið alltaf eftir. Hvað heldur þau þurfið svona að gera svona til þess að stíga skrifa til fulls? Það er spurning. Vörninn er svona að smetta hjá okkur. Við náðum, held ég, sérstaklega nú lótið Keflavík að framkvæma allt sem við ætlum að gera og hérna vera svo þéttar. Þannig að eins og einhver það byrja allt í vörninni, þannig að ég held við einblínum á það og svo kemur hitt með því. Þannig að bara vera einbeittar og hérna gera það saman. Er eitthvað svona sérstök matchup sem að þér finnst það að vera svona að líta sérstaklega til? Þegar náttúrulega þú veist að þeir voru að bæta við þessi nýjum erlendur leikmanni, Michel Mersalita, sem er framherji sterkur, veit ég hvort hún getur skotið, en hún er við allavega mjög sterk. Hlakkar til að mæta slíkum leikmanni? Ég spilaði með henni í tvö ári skólanar minni, sko. Já, ok. Þannig að ég þekki hana ágætlega. Varstu bara þótti glöð að heyra og vera að fara að mæta henni? Já, ég spilt að hitta hana. Ég hef ekki hitt hana lengi. Þannig að hún er saman á Spáni í fyrra en náðum ekki hittast. Þannig að hérna, það verður gaman að sjá hana og ég sett að glega í deildinni hér. Ætlar þú að matcha upp á hana eða læturðu Sönju hana? Það kemur allt í ljós. Ég læt Benna sjá allt leikmanni bara. Allt í lagi, þannig að bara þið segjum að þið bara að þið náðu þessu, bara útsláttur og þið bara takið þær á góðum degi. Þannig að skalla kemur á Haukar, eitthvað sérstakt sem þú ert að vonast eftir? Nei, bara bæði hörku lið. Við erum átt erfiðarleiki við bæði liðin í vetur, þannig að ég er spennt að sjá hvernig þessi leiki fara og þetta verður vonandi bara skemmtileg byggjumkeppni. Það er allavega hvað sem er, ég er glöð að fá að koma í hjáttir aftur, orðið langt síðan. Þessi helgar orðnað aldrei skemmtilega, svona rosa mikið á góðum hörfólta í gangi. Já, og maður horfir alltaf svolítið heim, sérstaklega með úti á þessa helgi. Þetta er svona góð stemming og mikið í gangi. Allt í lagi, takk fyrir það.